Ani jono ang nona kamana kiriwo. Ang sawi mania omoni reason tamo. Kok poito boya. Haipano ani bekha kecangya. Kiriwo bekha kemanani. Oje nang bekha riwi hamsak tongmani. Ulo bode mo haike hamjagi tangnai ano. Langma tongsak de mo haike hamjagi tangmano ano. Fia salsa mo haike hamjagna mathak rekhe nang. Buine ngai thangke nang. Ano bui by chance khai rekhe nang. Ang to ani sungsar nono mangsiya fare rekha. Tamo ngai ani salsa kirima kobuinke. Jora wo negative one chungma rok phayo. Tabuk jora wo one chungma ni bagi belai no kabangko. Te nang gana tongke nang bai kok sawi tongke. Afro teisa kirima hamkamo. Afro teisa khakasang khamo. Jefro nang ani samo kore hinke kirima haingo. Anxiety attacks kalai ma haing thango. Belai ke thugi thango sajong samli nani. Fia nangle omo hairo ngyana. Fia ba angle ngo. Bilip khaidiano afro ani shakathebe baksa. Afro ani fola ani shago kore. Omo joto sanani ukulogo kaisana ani muchungmani tongo. Jefro phano ang omo hai ngai tongfuro. Please nang afro ano methepti bojogdi. Ano ignore ta khaidi ani conditioner light dinadi. Tangi hinke omo ani kirimate wanama kamawi thangnai. Nang omo hai khaike se ani puiturok gerak ngai thangnai tei jora e baksa o kirimarok komori thangwainai. Tobo omo hamjangmano ongna ble please omo na hamjangmano tonidi.